ini plastiknya sama atau tidak. Saya buka yang 2 meter dulu. Ini juga dari Venton ya guys, dari Venton. Hai guys, kembali lagi di channel ini. Kali ini saya mau unboxing nih guys. Ini adalah barrel extender atau barrel connector extender buat perpanjangan dari kabel LAN. Nah, ini satu pak ada 5, 1 2 3 4 5. Ini buat kabelan Cat 6 ya guys. Terus Cat 6 ini saya sudah pernah punya, ini dari Vention ya guys. Nah, ini dari Vention. Ini yang warna putih dan ini yang warna hitam. Ini buat Cat 6 ya guys. Kalau yang ini bahannya plastik, full plastik. Ini bisa buat, ini juga dari Vention ya guys. Ini bisa buat Cat 5 dan Cat 6. Tapi menurut saya ini biasa banget, ringkih kayaknya, ini bahannya plastik. Bagusan yang ini recommended guys. Ini dari besi, dalam juga ada plastik-plastiknya, tapi lapisannya ini karet atau plastik tebal ya guys. Kokoh banget, berat, ini ringan banget. Nah, ini bisa buat televisi, mobile phone, komputer, proyektor, DVD, notebook, printer, kamera. Nah, ini spesifikasinya kayak gini. Ini original dari Venton ya guys. Stikernya tipenya ini 5. Langsung aja guys, kita buka ini plastiknya sama atau tidak. Nah, ini guys, 1 2 3 4 5. Satu plastik dapat 5 guys. Nah, ini sama yang warna putih. Ini fungsinya buat perpanjangan kabel atau kabel yang kurang panjang, bisa ditambahin pakai alat ini. Untuk ini diperuntukkan untuk Cat 6 ya guys. Ada yang model Cat 7 juga ada, Cat 5 juga ada. Nah, ini ada contohnya. Ini ada kabel berukuran 1,5 meter dan ini 2 meter. Saya buka yang 2 meter dulu. Ini juga dari Venton ya guys, dari Venton. Nah, ini yang 1,5 meter dan ini yang 2 meter. Nah, ini fungsinya barrel extender ini plug and play ya guys. Tinggal plug and play kayak gini. Nah, ini barrel konektor extender ini atau barrel extender ini buat perpanjangan kabelan. Ini versi ini yang khusus Cat 6 ya guys, tinggal plug and play. Nah, ini sudah jadi, tinggal ditancapin ke router dan ini bisa ditancapin ke, misal kayak gini yang kabelnya kurang panjang, bisa dikonekin kayak gini guys. Nah, itu tadi kegunaan barrel extender ini ya guys, tinggal plug and play, nggak usah
beli kabel panjang-panjang. Kalau teman-teman punya kabel adanya panjangnya kayak gitu, tinggal solusinya pakai barrel ini guys, recommended guys. Nah itu tadi guys video saya kali ini tentang unboxing sebuah barrel konektor extender dari Vention. Next time kita ketemu lagi di video-video berikutnya unboxing review tutorial di channel ini. Jangan lupa like, share, and subscribe. Oke guys, thank you.